Umumasaba umulayi uli khuba nga akhubona khumukhotso files ingushesakho endi bwenayo. Balebe khuli khu potoro iyo khwika lulomo lumasaba ate khwiyongele khuba nga khulukanikha nga ekhwirya ta ate khulwikise ni babana befe mutsingo munjeli iye khuba nga khukulisa bumasaba bwefe. Singa khuba nga khwaluzingile language because language is culture niyo identity yowo ikhwawukhanisa khu cultures tsitsindi. Khulwekhuba nga lulomo luchendelakho bubonelo namwe bikholwa byalwo. Luzungu lukana nga oli khuchesa umundu uri good morning obata omuchesa ori how are you ufukhama asi tawe, singa ofukhama asi wachesa umundu uri how are you uba waliye lukhwe mululomo luwanga. Nashiryo fwe lumasaba nga oli khuchesa umundu ufamakho asi, ebwo nibwo bulombolombo buchendela khululomo so lulomo it is your identity shikhwawukhanisa lukana khumanambo kakandi. Nefwe bamasaba khuli inferior khwirya nabi mululomo lwefe lumasaba khurya ni khulukanikhila mubandu. Lukana omundu anyawa watsya khumukholo Nga wolele khumukholo lukatsa khudeliveringa iliwo information isi ali khutsa khuwa babandu, watya abandu babusane, newamala watyaba omundu ukhamanya lumasaba arye, ubona arashukha khuba nga akanikha lulomo lufwe bari nga omundu arye mutwela mubandu bakali babele nga bikhala bamasaba. Ingolayo ili indayi ta bamasaba. Abana befwe khubasindikha khubasindikha mubirimba ari nga ekampala khutsa khusoma, umwana atsa bulayi bwene ari Namakanda Phyllis, umwana ulayi ari Namaganda. Hee! Ukana watiya umwana umulayi mwene busa bari Nambozo, utiya umwana ari Namboze, hee! Wabona abamasaba uri oli mwalo oyo ari ise bananga bari masa. Imbela efwana eryo khuli khutsa khuba nga efwe bamasaba khurama asi bakhusambakakho, eh khutsa khurama asi ebichele bye embata. Shekhabili umwana lukano bamutwile bamulanga waliwo babana bashusanga kamasina, lukano bamulanga bari Namuwenge, ubona umwana ambo nse bampita Namu, nse bampita Namu, Namu, Namu we Namuwenge, Namu, ukana umwana bamulanga bari Lutwetwe, ubona yanjula ambo nse bananga bari Lutwe. Lutwe, maya wilangile ori lutwa, lutwetwe orama lutwetwe, lilomo lisina lili mululomo lumasaba, limasaba lilekhe lichende ni bulombolombo bwalwo. Ne imbuka efurisa bukali fwana khwifukilisilamo busa tawe. Onyala watya ne babana lukala wamuyilile esomelo khusoma ari uri ola khumbuka ya graduation waloma oba umwana yu kana ama khutsa emwalo oba ekampala ayi lukala esi asoma e university kimyakha chitaru chonyene chiri ukate khumyakha chesi ali nacho khulome khuri ali kimyakha kabili na chine nga wagatilekho chitaru abili umusanfu mumyakha chitaru chamalile olumasaba lwesi aba amanyile ubona itsa busa mbo Barakhuwa speech audeliveringa speech khu graduation party ya abandu bekhaye mbu ah banange ah mwabene kale muriena how are you um sese kale my name sebankolinga Namuwenge kale Zauja um balebe I want to tell you this kale nga nembabolele Ela nga nembatelingile ah first of all sekale khu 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 education nga khuno like it was not easy eh kale iliwo my mother eh abelawo and my father nga kale balikho ne shindu shositsana ta kale bakana bari oba sengoyinge ah ngoyinge tse somele Mbale ate ese nalome no sendi khu goyinga e Kampala because my like one day now I shabulila like one day father wange abe ali khumilukinga kale kawe kali khumilukinga cow ari wamala wakhola shina bambi bambi kale kalufu imosi ye Kale yakhala kumukosi like yamudisturbinga mushibele waba nga kale kamabele ingafu yaba nga esamba miluki miluki urungurana shi urungurana shina londawo lulomo lutwela oba wepiliye lumasaba londawo luzungu londawo lukanda oba londawo lumasaba nimulekha bindu bye khwitsa khu graduation party yenywe mwila khufulinga fulinga busa khufulinga fulinga busa hmm? Mbu kale like kale khugetinga kale tuition kale my father eh, father wange ni mother wange khugetinga tuition like kale it was a taboo shaba shangu ta because wabone abaselinga kale ropes abaselinga ropes. Wewe wama khwama mushalo papawo akhoramako kholi wanaba chimikosi wafuna silingi tse bitabo ari sawa iyi mba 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 selinga rope saselinga rope siwamayo rope niye chimikosi ta nimukhulekhe enywe enywe nimukhulekhe khukhufulinga efwe ufwe khwitsa khu graduation party enywe khubapila bikhalakala ni khubapila tsindulu male muye khufulinga oti ori shilena shina kwekamba wewitsile watandikha khulukinga stupid busa ori ii umwana ayikhangukha wibiliye lulomo lumasaba. Kale balebe like mwanyala khukaminga ano mwesitsana nywe babikhale ano kwegamba mwasitingile ano muli muli bambi happy muli happy kale sese na na narimainingile warimainingile narimainingile namuwenge zauja balebe nakhumanya kale nishe khubatelinga ta khubanga ese nawelemo ni tsilomo kwegamba inywenywe imurungurane ngakosha omundu luinywe ngapa omundu luinywe khumukholo nywe. I am very annoyed but because you kale nimwile khujokinga nimwile khujokinga mukhuanoyinga mukhunza anoyinga mulukhunza yo mulu bayaya wabona mwamborosa nase.